sia Kapala Lembang Batualu Selatan. Sitarunaka tongkonanna sia Marming Londong Allo, ba'tu sia Mama Ii, Batualu Selatan, strike kalua'. Sitarunaka tongkonanna sia Ratu Londong Allo, dio mai Mangkasa. Sitarunaka tongkonanna sia Puang Agus Datu Kelali, ke'de' dao mai Rantepao, ungkabasse bamba buntu Batualu, strike paket. Sitarunaka tongkonanna sia Puang Agus Datu Kelali. Sitarunaka tongkonanna sia Norman Nelito, dio mai Mangkasa. Sitarunaka tongkonanna sia Nene' Yulan, Songgo Tambolang, Batualu. Sitarunaka tongkonanna sia Bapak Mombong, Malimongan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Ne' Bambang, Malimongan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Ne' Cinta, ba'tu Mama Nona, Gantaran Sangalla'. Sitarunaka tongkonanna sia Papa Tia, Songgo. Sitarunaka tongkonanna sia Barto Tandungan, dio mai Mangkasa. Sitarunaka tongkonanna sia Nene' Lolo, Balalo. Sitarunaka tongkonanna sia Nene' Riri, Malimongan. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Ece, Tobanga. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Ne' Matua, Katoloman. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga almarhum Nene' Yance, Malimongan. Sitarunaka tongkonanna sia Nene' Laso Putra, Buntu Batualu. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Ece, Tobanga. Sitarunaka tongkonanna sia Hattawi, dio mai Mangkasa. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Semi, Buah Kayu. Sitarunaka tongkonanna sia Jontarra, dio mai Bali. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Rizky, dio mai Mangkutana. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Dion, dio mai Mandetek. Sitarunaka tongkonanna sia Papa Selomita, dio mai Mandetek. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Papa Ande, Tungku Bara, Batualu. Iamo tu saluran saluku, la umpasaka kalena la mentama karampoan boyo ia kira pinasangka rombongan di Pabungan. Maten ko na kusengke tu anak. Kukua, bairek anak. Iana tang bairek ke baisar to tallang. Kukua pira sare pangarampuna, nakua. Agana re kukua, oh, mutoro, bairek ke buntu. Oh, mangka mo aku pokale iana. Jona irian te, jona mana kua, na kusikel. Tonna mani ditombon tu patung. Kukua baisa, pira ra pangarampuna, nakua pada to, kukua bairek ke buntu. Ya kan, ini kita. Nah, oke. Kita sekarang berada di pelataran upacara adat pemakaman suku Toraja. Kita saksikan keluarga datang untuk membawa babi, ada kerbau. Ya. Ya, kita lihat kendaraan-kendaraan yang digunakan. Ini adalah kendaraan truk yang bisa memuat sampai puluhan orang. Ya, bisa sampai 40 orang. Jadi kendaraan paling bermanfaat di Toraja. Ya, kalau di kota ini dilarang naik mobil truk begini ya. Tapi kalau di Toraja boleh karena mendukung tradisi. Jadi kita hemat-hemat menggunakan truk. Kita bisa membawa 40 orang. Ya, dengan sewa mungkin hanya sampai 300.000. Matuangku Bapak Sopir, yang nama rombongan tau domai. Baita kalassuang ilangan, moya kana oto tata. Yo. Di batas Malaysia, Bang. Di sini banyak orang Toraja juga. Oke, terima kasih. Heri Katugau, Katugau. Area parkir bisa ke arah Malimongan. Mui pinai nasang parkir ko tapi bapak ni separuh jalan. Karena jalan terputus total, jadi arah naik boleh. Silakan parkir ke atas sampai batas longsor. Bisa ini parkir nasang. Oke, ini keluarga dari Sillanan sudah datang. Ya, dari Sillanan. Ya, jadi semua membawa babi. Ya, karena babi adalah hewan yang paling berguna, bermanfaat untuk upacara adat. Jadi setiap upacara adat pastilah kita temukan namanya babi. Nah, kalau kerbau Kerbau itu khusus untuk acara pemakaman, acara adat pemakaman. Kerbau tidak boleh upacara adat pernikahan. Tidak boleh potong kerbau. Tabe' lako kita mintu' to ungala lantang sola nasang. Tasipa'an sola nasang. Dari Palopo. Patama siami. Sudah hadir di sana. Oke, saya kira sudah. Lantang Karangboyo to mai tamunta. Apa kali na digaragai sampai dalam yang aman kosong. Oke. Di sana juga kita lihat ada Tau Maranding, ya, Tau Maranding. Adalah semacam tarian perang ya, digunakan untuk menyambut para tamu. Ya, ini namanya Tau Maranding. Tasipa'an sola nasang. Iya, tabe' sore pa dolo tinting lako kita mintu' to madongkon. Dieng tike apa-apa, lako to batangta, makali-makala, tora tu marinting, tama tiang tekalua, tanduk kaonalan. To pada mangka napatibu matengko. Tokonna to ma'rapu lan te rante kalua' kumua, tako karana suleng karara'ta, anta lumingka tama dio rante masangka, unnisung madatu lan te rantang karampoan bo'yo, tu mangka dipasadia massola nasang. Dadi iatu to mangka disa'bu sangarara'na dao mai te to ukoran kada dao mai padi to bisara, tapo'karanmo suleng karara'ta, tamale sau' babanganna panda dibolong, terau ba'ba manikina to ma'sanda maloto. Iya, tabe' lako kamu, Bapak Sopir. Tolong amankan lalan sini, lagi naik rombongan domai. Iya. Dari mana tuh, Bang? Mana mayatnya, Bang? Oh, mayatnya di atas sana, ya. Iya, mundur ke arah Malimongan dulu. Mundur ke arah Malimongan. Mayatnya di atas sini, ya. Sana di atas. Mayatnya ini ada tiga orang. Iya, mohon maaf, kendaraan belum bisa berpapasan di area antara Lakkian dan Pondok Penerimaan Tamu. Area sangat sempit. Jadi, ianna aku la tongan te, kulapa' iong, kupalang iong, na ma'lingka to rampota sae. Kenna la aku la tongan. Iya, mobil Kijang harus mundur sebentar ke arah Malimongan. Tabe'. Tidak ada akses keluar, tidak bisa keluar sama sekali, mohon maaf. Turun pemilik ikan Kijang, mohon maaf. Jadi mohon diurai dengan baik. Ya, mohon diurai dengan baik. Oke, mantap, Sangalla TV. Oke, baik. terjadi adik-adik. Iya, tunggu nih, sama kalian semua. Iya, sama kalian semua. Halo, Om Pit. Apa kabar, Om Pit? Oke, kabar baik. Oke, Om Pit. Nah, oke, rombongan akan segera masuk. Emang, soalnya di sini adalah jalan raya, jalan umum, jadi kita harus menunggu waktu yang tepat. Banyak sekali kendaraan. Oke, Palembang. Tangata tiro rika lako, tangata apa rika matanta bendan lappiang di sura'. Tunanna kapandu diang ilo bendan arang kadi aluk. Tunanna payo-payo padang bendan mising buang batu. Natananni tama marapo, naosok tama melu-melu dada sitontongan langi'. Taluku songkoi langi' induku mekasiri-siri. Diese'mi tuang-tuang sugi' te inde telo-telo rante. Mangnga dao lembang sura'na inde Puang Matindo, dao lopi buloanna inde dao Karaeng. Inde dao Puang Situ Lento. Bendan turun tona Puang umba lumbunna Karaeng, turun ilan te padang di Batu Aluk, onro' ilan te to malepongan bintang. Ilan te tondok nataranak katongananna tongkonan dua. Oh, napandan pemalingna banua apa. Ada umpaulu gayang bamba songgo, umpoingko bulaan padang di Tamporan, digente' to malepongan bingka, nataranakkan lelena to ma'tau tallu. Ke apa gonggo apa te palui raka ia, ke sia nene' bongi raka pa. Situru' pantaranakna padang di Marinding. Na tondokna tanda balo' nene' diponene' to allo angina, seno langi' to allo angina. Dinai manta aluk umpa'dua palelean undatimba bisara. Tonna manta aluk nene' diponene' tang di lino ri banua Puang to dao padang di Salimbano. Situru' pantaranakna padang di Gantaran Angga to nataranakkan lelena to morere lan di batu papan to kulla' pura dipelendu' to nataranak. Basse sarang allo tonna bendan basa basse ngamallena to morere anna puna barraka bulan to kulla' pura dipelendu'. Situru' la siarrami sipalabola sisuruan. Situru' pantaranakna padang di Mandiri, Bongga lelena Ampu Lembang nanai bendan katongananna to kondo' to kulla' pura dipelendu'. Rampo untongkonni allo leko'na inde dao Puang. Tu'tun ungkarindinni kulla' nakairinna inde dao Kanaeng. Tumamba siambara lamba' dao te lakkian sura'na, dao te pandung dianggilo, mennulu lu sau' tangsa, menta'du rekke sesean, la lamban tama mangauling sau' palangkana gau' nompu ramanda Batara. Kumua mintu'na katongkonanni ma'kalima' kalembenneranni. Lambanni te ma'bulo sanglampa endeki dirande ma'ao tangkele soko. Tau nakomo dio te balla'na namba'na rante kalua', tau lisungmo dio te rantean tuyunna kama tandung kalonaran, la rokkoki' sipakatana ba'tang angga limbo kalukunna inde dao Puang. Rokko tumannunu bali dio suek karara'ta, umpala'ta rio-rio dio tinggal tinggal. Sorong sepu anak bengkang, saruana sappa dipamaluangan, basse tu galuta lama lili'na, ammunna pongana bulan, guntingna panggang mata taro. Tanda tasikna. Di mana, Ki? Oh, di sini ya? Bulanna susimo kada mangka natanang tallang nene' mangngan nasangka to alloangina. Sarana randuk buala to dolo mangalentena napanikuan to kulla pura dipelendu. Kumua kerembenni dandana nasangka te tindokki batina ponanda bisara. Sipamatua induk irong nasangka purampangan sipamatu kaurungan dio sanaperang barang baulu. Iamo tanda tasikna rara makamban dio batang dikaleta, todingi bulaanna buku tama sipeaderan dio tondon to batangta. Iya, mohon maaf sekali lagi kepada panitia. Mohon ada yang menutup jalan di area pintu gerbang untuk sementara, supaya kendaraan yang akan keluar bisa kita arahkan keluar, supaya kepadatan kendaraan bisa sedikit terurai. Yo, artinya kasih ben lalan dolo. Yang telah pada bang la tama te, oh, padat ki. Ya, Hilux maju. Dekat kami, Pak. Yang bawa ke Dekat kami, Pak. Mana? Di nomor ke Roni. Oke, di nomor lah. Mantap kela. Iya. Apa ideal di situ? Keliling ya. Oh iya. Oke guys ya, saya perbaiki dulu gimbal. Ini sudah pusing sekali ini gimbal ini. Kayak orang lapar. Kayak sudah lapar ini gimbal, jangan.